Երկուշաբթի 10 նոյեմբեր 2025-ին Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետը իրեն ընկերակցող պատուիրակութեան հետ միասին շրջագայեցաւ աշխարհի ճարտարագիտութեան կեդրոն Սիլիքոն Վալիի մէջ։ Հակառակ Նորին Սրբութեան հովուապետական այցելութեան խճողուած ծրագրին, վերջին օրը իր փափաքով ան ուզեց տեղեակ դառնալ ճարտարագիտութեան վերջին գիւտերուն, այցելելով Սիլիքոն Վալիի մէջ հաստատուած գլխաւոր ընկերութիւններուն։ Նորին Սուրբ Օծութիւնը յատկապէս այցելեց Նվիդիա, Ինթել եւ Apple ընկերութիւններուն կեդրոնատեղիները, առաջնորդութեամբ նոյն քաղաքի մէջ գործող Սինոփսիս հաստատութեան տնօրէն դոկտոր Երուանդ Զօրեանի։ Վեհափառ Հայրապետին պատուիրակութեան մաս կազմեցին Հիւսիսային Ամերիկայի Արեւմտեան Հայոց թեմի առաջնորդ Գերաշնորհ Տէր Գեղամ արքեպիսկոպոս Խաչերեան, կաթողիկոսարանի դիւանապետ Գերաշնորհ Տէր Տաճատ եպիսկոպոս Աշըգեան, Ազգային կեդրոնական վարչութեան քաղաքական ժողովի համաատենապետ Գրիգոր Մահսէրէճեան, նոյն վարչութեան անդամ Ռոստոմ Այնթէպլեան, կաթողիկոսարանի տեղեկատուական բաժանմունքի վարիչ հոգեշնորհ Տէր Յովակիմ վարդապետ Փանճարճեան, կաթողիկոսարանի միջկրօնական բաժանմունքի պատասխանատու ու գաւազանակիր հոգեշնորհ Տէր Սարգիս վարդապետ Աբրահամեան, Սան Ֆրանսիսքոյի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ եկեղեցւոյ հոգեւոր հովիւ արժանապատիւ Տէր Արցախ քահանայ Պատոյեան, եկեղեցւոյ հոգաբարձութեան ատենապետ Մատթէոս Սենեքերիմեան եւ ազգայիններ։ Այցելութեան ընթացքին թէ յիշեալ ընկերութիւններու պատասխանատուները եւ թէ դոկտոր Զօրեան լայն բացատրութիւններ տուին իրենց աշխատանքներուն եւ վերջին շրջանին կատարուած իրագործումներուն մասին, յատկապէս արուեստական բանականութեան AI բնագաւառէն ներս։ Տրուած բացատրութիւններուն ընթացքին Նորին Սուրբ Օծութիւնը ոչ միայն հարցադրումներ կատարեց յաւելեալ լուսաբանութեանց համար, այլ նաեւ իր տեսակէտները յայտնեց, յատկապէս բարոյագիտական ու աստուածաբանական տեսանկիւնէ դիտուած։ Ճարտարագիտութեան վերջին զարգացումներուն առաւել հաղորդ դառնալու համար Վեհափառ Հայրապետը անձնապէս կարգ մը փորձարկումներու մասնակից դարձաւ, օրինակ, Apple ընկերութեան Apple Vision Pro-ին, Waymo անշարժավար ինքնաշարժին եւ լրիւ ելեկտրականութեամբ գործող Tesla ինքնաշարժին։ Վեհափառ Հայրապետին այցելութիւնները եզակի էին իրենց տեսակի մէջ եւ մեծ հիացում պատճառեցին բոլոր բարձրաստիճան պատասխանատուներու մօտ, Նորին Սրբութեան մօտ տեսնելով լուրջ հետաքրքրութիւն արհեստագիտութեան վերջին զարգացումներուն նկատմամբ։ Հետեւաբար, քննարկումներով, լուսաբանութիւններով եւ կարծիքներու փոխանակումով հարուստ շրջագայութիւն մը ունեցաւ Վեհափառ Հայրապետը։ Ան նաեւ ծանօթացաւ կարգ մը ընկերութիւններու վերին պատասխանատուներուն հետ։ Նորին Սրբութիւնը մեծապէս գնահատեց դոկտոր Զօրեանի ունեցած դերակատարութիւնը յիշեալ մարզերու մէջ։ Հայրապետը նաեւ իր ուրախութիւնը յայտնեց, տեսնելով դոկտորին անձին նկատմամբ անոր շրջապատին ունեցած յարգանքը։ Այս առիթով Արամ Առաջին կաթողիկոս նաեւ իր խոր գոհունակութիւնը յայտնեց ի տես արհեստագիտական զանազան ընկերութիւններու մէջ գործող հայ պաշտօնեաներուն։ Կէսօրին Վեհափառ Հայրապետը եւ իր պատուիրակութիւնը ճաշի հիւրը եղան հարիւր հազարաւոր պաշտօնեաներ ունեցող Intel ընկերութեան, միաժամանակ ծանօթանալով նոյն ընկերութեան վերին պատասխանատուներուն հետ, որոնց կարգին Գեւորգ Քէշիշեանին։ Վերոյիշեալ շրջագայութեան ծիրէն ներս Նորին Սրբութիւնը նաեւ այցելեց Սթենֆորդ աշխարհահռչակ համալսարան, ուր հանդիպում ունեցաւ խումբ մը հայ ուսանողներու հետ։ Նոյն օրը երեկոյեան Հայրապետը եւ իր պատուիրակութիւնը ընթրիքի հիւրը եղան Տէր եւ տիկին Երուանդ եւ Ռիթա Զօրեան ամոլին։ Ընթրիքին ընթացքին Նորին Սրբութիւնը բարձր գնահատելով Զօրեանին կատարած եզակի աշխատանքը, յատկապէս Սինոփսիսի իրագործումները կամրջելու հայեցի դաստիարակութեան, զինք պարգեւատրեց Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Սուրբ Մեսրոպ Մաշտոց շքանշանով։